Garden cyffrinwch. Mae'n pert iawn. Mae blodau lliwia. Lliwia. Mae blodau lliwia. O dan y tunnel ac edrychwch. Ti deall, Rob? Ie, yeah, achos mae'r brenin yn saff rhywun. O! O! O'n i'n mynd i. O'n i'n mynd i symud fy castell. Croeso bawb i geim mawr. O! Dwi'n gwneud da, ond pan mae'n wyntio, dwi'n gwneud yn wlyb. Fel bore yma? Dwi'n gwneud bore yma. Chi'n goffo mynd mas bob dydd? Na. Dim wynt, mae'n bwrw draw yn ymlaen. Ah, dy menyw. Y bwrw yma. Prawn. Siwmai. A byddai di'n gweld dilys bore, bore. Ah, dilys, iawn.
Mae'n gochi llestri brecwast. Bydd e'n dal yn bwyta brecwast. Nice iawn. Hello, Shumai, North White Dad, Alex and Joey. Dwi'n dod o Singapore Radio and dwi'n byw yn Llundain ers 1997. Dwi'n wedi dysgu Cymraeg ers 11 blynedd. Mae di dysgu Cymraeg ers cwrs oedd Alex wedi actio yn Cymraeg. Falle wna ni ti do, pobl o hwn. Alan dwi, dwi'n dod o Bwcli, Rheidon, dwi'n byw yn Reading rwan. Ond nhw ddim yn abod i gilydd cynt yn dod o'r eithaf. Ond dwi'n ddim yn ni'n cyflwyno cwestiynau ar y diwedd, achos yr unig beth ni'n mynd i wneud ych chi'n rhannu'n stori ni. Lle bod chi'n gofyn cwestiynau i ni'n doi am gwyn, dyn ni ddim yn gwybod llawer am gwynoedd y byd. I ni'n hoffi'n gwyn ni, ni'n gwybod beth yw'n stori ni, a fe newn ni rhannu ein stori ni gyda chi a sut ydych chi o'n i'n ail. Rwy'n arall, rwy'n arall. Mae yna